Karbi Anglong Autonomous Council pen kuti isi thaponpo pusi tangdakponlo. Lapen ahavar tin aphan lakh thom thom havar amei atum aphansi cheque ronpo. Lapen ke KCS tiripi atum pen chingvai pensi cheque ke ron-ikpo chiklo jon aphrang. Lasi neli kachiningri abang ke chuning ta neli pangdakponlo. Ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon abang ke ilitum party dhorom. Havar amei jong pin pensi ning thiri-et pen Karbi Anglong Autonomous Council sap pensi ilitum talonpo nangji. Thaponpo pusi tangdakponlo. Hini abang lapen ahavar tin aphan lakh thom thom havar amei atum aphansi cheque ronpo. Lapen ke KCS tiripi atum pen chingvai pensi cheque ke ron-ikpo chiklo jon aphrang. Lasi neli kachiningri abang ke chuning ta neli pangdakponlo. Ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon abang ke ilitum party dhorom song chejongje pin pensi ning thiri-et pen ning klarsap pensi ilitum talonpo nangji. Hini abang ke ilitum emethang elam eki chitini nedetji aphan, elam eki kapereng verji aphan pirthe dotik sining lapen chiklo dotik ke, purthimi dotik ke ilitum emethang elam eki pachethang verji aphan lammet amei tame ningkan esek laso kebipon along ilitum tiripi pen kethikpon along ke kaiketa cherap chetudun nangji. Kethom abang ke ilitum adui ahoi tame ilitum ning isipet pen, ning isipet pensi kaita ilitum klemrappet nangji. Phli abang ke kachingthur asai angdeng kedo-an. Lahai abang ke ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen, dorappet pensi ilitum sai angdeng kedo-an tame ilitum cherap chetudun nangji. Pho abang ke ilitum ajirding klui pen kachesong, non ta ilitum Lumsepo, Songjapo, Chandrakanta Terang akehai ta do, 1986 pen kehang Bharat angkang along ketok dak Article 244A tame ilitum laso pelongvek nangji pulote ilitum party dhorom song chejongje pin pensi eklai vet jongsi ilitum hangrappet pulote ilitum lata chunvekji. Lasi kejutsi neli lason pho alam ningjesi neli pini abang ke ingtonikpo. Lasi non pini kechengsi lo havar amei dak kebipon penap penap ding thom niphli bak dolang. Lasai angdeng kedo-an tame kechun-etji aphan neli Hemphu Mukrangpi Rasinja aphan Arnam aphan hirjume chohanglo. Ilitum dak pini ladak Tekelangjun havar amei pen kebipon ladak kedo chepatedun atum an lapen anparta dak ali racham kipi atum an tame ning ingthiri-et pen, ning klarsap pen ilitum kacherap kachetudunji aphansi neli choningrisi kevangji arni an tame laso cherap chetu dolo pulote jara sai nede chunvekji pu neli nangtum aphan pachinisi lason Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon laso havar amei Tekelangjun along kebipon kadokave tame hirjume pidunpo lapen kacherap chetudunpo pu ningdesi lapen ke kejutsi neliphan laso chatai along lason avar sai nangpi apot neli ning aklong pen chorosi neli lamthe ta ingtonikoklo, kardom. Choro palo. Pen aparat kami non ilitum along Chief Karbi Anglong along kedun Karbi Anglong Autonomous Council.